Уӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕфылдӕр сты арӕныл фӕткхалӕн цаутӕ. Уавӕрмӕ йӕ хъус дары паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Банчы лӕггӕдтӕй пайда кӕныны хорз фадат. БАМы микрорайоны байгом ӕфснайӕн банчы филиал. Равзӕрстой сӕ фидӕны дӕсниад. Фӕндзай рауагъдоны ратдзысты иууон паддзахадон фӕлварӕн. Радон провокаци ӕмӕ арӕн фехалыны цау. Паддзахадон ӕдасдзинады комитетӕй нӕм куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй та Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ ӕнӕзакъонӕй ӕрбахызтысты паддзахадон арӕныл. Афтӕмӕй фӕткхалджыты архайд ӕппӕрццагӕй ӕндавы уавӕрыл ӕмӕ кӕны карздӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Паддзахадон арӕн фехалыны радон цаутӕ сбӕрӕг кодта Ӕдасдзинады паддзахадон комитет. Ведомствойы банысан кодтой, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны территорийӕ провокациты нымӕц фӕфылдӕр. Знон Хуссар Ирыстоны арӕныл цӕрӕн пункт Дӕллаг Оконайыл фӕмбылӕй ӕнӕзакъонӕй рахызтысты гуырдзиаг ӕмбӕстӕгтӕ. 15 февраля текущего года в окрестностях населенного пункта Нижняя Окона Знаурского района двое грузинских граждан в состоянии алкогольного опьянения незаконно перешли на территорию Южной Осетии и осуществили порчу инженерных сооружений. Гуырдзиаг барадхалджытӕ дарддӕр дӕр ӕнӕзакъонӕй хизынц сӕ арӕныл. Алы хатт дӕр сӕ архайдтытӕ ныффыссынц телефонты камерӕтыл. Ацы хатт дӕр та уыд афтӕ. Сӕ барадхалыны цаутӕ арӕныл ахизыны фӕткхалджытӕ ныффыстой мобилон телефоны камерӕйыл. Самозванец это! Это! Бойся, бойся, бойся! В связи с данной деструктивной деятельностью указанные нарушители задержаны югостинскими пограничными органами. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕвзарӕн кампаниты размӕ фӕлварынц уавӕр сдестабилизаци кӕнынмӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдон афоныл хъуамӕ хыгъд радтой ныгуылӕйнаг ӕнӕкоммерцион организациты кураторты раз. В этом контексте КГБ отмечает, что акции вандализма на государственной границе Республики Южная Осетия являются прямыми проявлениями политики размывания юго-осетино-грузинской границы и ставят под сомнение приверженность Тбилиси к поискам мирного диалога. Ӕдасдзинады паддзахадон комитет радон хатт зӕрдыл лӕууын кӕны, зӕгъгӕ, республикӕйы паддзахадон арӕнхалджыты ӕппӕт архайдтӕ дӕр сты Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон тыхты контролы зонӕты ӕмӕ ӕмархайдтыты бынӕттӕм. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд абон. Цӕрджытӕн фадат уыдзӕн банчы лӕггӕдтӕй ӕппӕт гуырахстӕй пайда кӕнынӕн. БАМы микрорайоны байгом ӕфснайӕн банчы ӕртыккаг хайад. Бӕстыхайы конд ӕрцыд адӕмы цымыдистӕ хынцгӕйӕ ӕмӕ ифтонг у ӕппӕт нырыккон техникӕйӕ. Филиал бакӕныны официалон церемонийы хӕд райста нӕ республикӕйы къухдариуӕгад, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны ӕфснайӕн банкӕн Цхинвалы ноджыдӕр байгом иу офис, уый ссис банчы ӕртыккаг хайад ӕмӕ ис БАМы микрорайоны Плиты Ароны уынджы. Филиал цытджын ӕгъдауӕй байгом кӕныны церемонийы хайад райстой хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ хицауады сӕрдар Джусойты Константины сӕргълӕудӕй. Банчы сӕрдар Бекъойты Сослан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта, зӕгъгӕ, ныр цӕрджытӕн сӕ бон суыдзӕн банчы сӕйраг офисы цы лӕггӕдтӕ ис, ахӕмтӕ кӕнын, кредит ӕмӕ коммуналон лӕггӕдтӕн бафидын, финансон фӕрӕзты хыгъдмӕ бахӕссын, пенситӕ райсын ӕмӕ ӕндӕртӕ. По поручению правительства мы рассмотрели возможность открытия дополнительного офиса акционерного сберегательного банка в северной части города Цхинвал. И сегодня мы открываем дополнительный офис в микрорайоне БАМ. Данное отделение наряду с головным офисом и другими дополнительными офисами будет предоставлять весь спектр банковских услуг. Уый фӕстӕ банчы филиалы кусджытӕн раарфӕ кодта премьер-министр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, хицауады куысты приоритеттӕй иу у паддзахадон лӕггӕдтӕн ӕнцонвадӕттӕ саразын, уыцы нымӕцы банчы къабазы дӕр. Я знаю, что у вас работает два офиса уже, в южной и западных частях. И между тем, северная часть города это является одним из самых густонаселенных микрорайонов, жители которого для оплаты коммунальных услуг, оказания банковских услуг зачастую приходилось ездить в центр города, что доставляло им немало неудобств. С решением открытия дополнительного офиса в микрорайоне БАМ все эти проблемы, я думаю, будут решены. И в связи с этим хочу выразить слова благодарности руководству Национального банка, Сбербанка. Филиал бакӕныны официалон церемони баст уыд Хуссар Ирыстоны Ӕфснайӕн бангы бындур ӕрывӕрыныл 17 азы сыххӕстимӕ. Ацы нысаниуӕгджын бон ӕмӕ филиалы байгом кӕныны сӕраппонд коллективӕн раарфӕ кодта Национ банчы къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Жаннӕ. Я поздравляю коллектив Сбербанка с Днем образования Сбербанка и с открытием дополнительного офиса. Открытие этого офиса имеет большое социальное значение для жителей одного из густонаселенных микрорайонов города. Сейчас банковские услуги будут в шаговой доступности. Как уже отметили, банк будет предоставлять весь спектр услуг. И, кроме того, здесь будет установлен, ну, он уже установлен, будет установлен банкомат Национального банка, что в свою очередь для жителей будет очень удобно, чтобы обналичить свои денежные средства с карт. И, кроме того, это позволит разгрузить банкоматную сеть в центре города. Шагдер город шержитен фехусоджени шамеса дорчан мукаво, очередь лаунца мукаво, штыр микрорайону, бира ведомство таджис, министерство таджис, менеса таккенух ме бозахомис, алкамен дер сподикенен шагдер финчон деруджени, ама сынуджедер мене руководство дер хишодер дер алкамен дер штыр бузнак зағын, охузен жабах филиал кай бакоттой, адамен са овертаке финчон деруджиста ютихе. Уый фӕстӕ уазджытӕ азылдысты ног нырыккон техникӕйӕ ифтонг бӕстыхайыл. Хуссар Ирыстоны Ӕфснайӕн банчы сӕрдар йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ног уагдоны кусджыты штат конд у 6 адӕймагӕй ӕмӕ ныридӕгӕн ӕрывнӕлдтой сӕ хӕстӕм. Два операциониста, которые будут осуществлять практически все виды услуг, которые мы, банковских услуг, которые мы предоставляем, руководитель и служба безопасности. Штат 6 человека, но их вполне достаточно, чтобы оказывать весь спектр наших банковских услуг, которые предоставляют на сегодняшний день. Хуссар Ирыстоны Ӕфснайӕн банчы ног офис баконд ӕрцыд, цӕмӕй цӕрджытӕн фӕзына ӕнцонвадӕттӕ, уымӕн ӕмӕ сӕйраг офисы вӕййы бирӕ рады лӕууӕг адӕм. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Барухсты сӕ чысыл зӕрдӕтӕ. Партийы Ныхасы уӕнгтӕ фӕуазӕг сты Знауыры сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ ӕмӕ сын бахастой лӕвӕрттӕ. Уыдон ма байхъуыстой районы цӕрджыты проблемон фарстытӕм дӕр. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Политикон партийы Ныхасы минӕвӕрттӕ баххуыс кодтой Знауыры районы сывӕллӕтты цӕхӕрадонӕн, балӕвар сын кодтой хъазӕн пуртитӕ, хӕдтулгӕтӕ, куклатӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан бузныг загъта партийы минӕвӕрттӕн ахӕм лӕвӕртты тыххӕй, загъта, сывӕллӕттӕ кӕй уыдзысты райгонд. Стыр бузныг уӕ лӕггады тыххӕй, уӕ внимание тыххӕй, сразу бахатыдыстӕм садиктӕй. Нам уже шалахатыдис, сӕ лампочката кадристур лайвечмата сын басужин. Бахатыдыстӕм, аша бирӕ дисяш куча. Балхаттам, алабул метчеге полностью каднис фогуйта, я 80% садикани автобус куча. Повторяем, мана сенгицел сетхуттам хезашты бузныг. Политикон партийы Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита банысан кодта, ахӕм ӕххуыс уыдон арӕх кӕй бакӕнынц республикӕйы районты ахуырадон уагдӕттӕн. Хъазӕнтӕй дарддӕр ма хъӕууынгтӕн ӕлхӕд ӕрцыд электрон цырӕгътӕ ӕмӕ сӕ ныридӕгӕн байуӕрстой администрацитыл. Наша партия проводит часто встречи в районах. Это у нас как бы запланировано системно. В прошлом году мы посещали только Знаурский район больше 4 раз, встречались с населением, встречались с главами, да, сельсовета встречались. Поэтому есть вопросы, которые мы запрашиваем, даже информацию соответствующую, какие проблемы, что можно сделать в этом случае, как помочь. Поэтому вот эта проблема нехваток лампочек в районах, она была давным-давно озвучена, и сегодня у нашей партии есть такая возможность обеспечить хоть частично Знаурский район, села Знаурского района. Ну а то, что касается детских садиков, то у нас есть в практике, в принципе, наше молодежное крыло очень часто занимается реализации соответствующих проектов, поэтому мы неоднократно помогали Дзаускому району в садик, Квайса, отвозили в Ленингорский район, в частности в Цхинвальский, и сейчас и в Знаурский район мы решили помочь детскому саду, потому что понимаем, дети должны играть, должны быть игрушки, поэтому разное, разнообразное, то есть количество игрушек мы решили сегодня подарить и детскому саду. Лӕвӕрдта сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ, фӕхӕццӕ кодтой политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады минӕвӕрттӕ. Мы вас любим всей душой и привет большой-большой. Быть хотим на вас похожи. Пожалуйста. Бесаты Зита ма байхъуыста хъӕууон администрациты сӕргълӕуджытӕм, уыдон лӕмбынӕг ӕрдзырдтой, сӕ хъӕуты цы проблемон фарстытӕ ис, уыдоныл. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». 50 рауагъдонӕй фылдӕры фӕнд у иугонд паддзахадон фӕлварӕн раттын. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй нӕ республикӕйы абитуриенттӕй ахӕм форматы фӕлварӕнтӕ раттын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Ныридӕгӕн кӕронмӕ бахӕццӕ документтӕ исыны процедурӕ, ӕмӕ фӕсивӕд сӕйраджыдӕр цы дӕсныйӕдтӕ равзары, стӕй иумиаг уагӕвӕрд ӕмӕ сӕйраг домӕнтӕм цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады фӕцис иугонд паддзахадон фӕлварӕн раттын кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕй документтӕ исыны куыст. Хуссарирыстойнаг рауагъдонтӕй 50-ӕй фылдӕры фӕнды ахӕм ӕгъдауӕй бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ раттын. Ныййарджытӕ ӕмӕ абитуриенттимӕ ныхас кодтой ӕмӕ сын бамбарын кодтой фӕлварӕнтӕ раттыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕрты тыххӕй. Хуссарирыстойнаг ахуырдзаутӕ куыд Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмбӕстӕгтӕ, афтӕ иумиаг бындуртыл ратдзысты иугонд паддзахадон фӕлварӕн. На данный момент мы уже закончили прием заявлений. До 1 февраля шел прием. Вот, и по России также до 1 февраля. Экзамены начнутся 23 мая и закончатся 18 июня. Это основной период. Наши выпускники, они должны будут поехать в Владикавказ и там сдавать экзамен уже с учащимися Северной Осетии. То есть как граждане России они сдают экзамены. Иугонд паддзахадон фӕлварӕн раттын кӕй фӕнды, уыцы абитуриентты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Зӕгъӕм, ивгъуыд аз иугонд паддзахадон фӕлварӕн радтой 24 ахуыргӕнинаджы. Бекъойты Диана куыд банысан кодта, афтӕмӕй хуссарирыстойнаг абитуриенттӕ ӕнтысынӕй рацӕуынц ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕнынц бӕрзонд баллтӕ. В этом году нам поступил 56 заявлений. По русский язык обязательно, остальные предметы уже идут по выбору, то есть смотря кто куда поступает. Вот, ну, в основном, как обычно, это медицинские направления, то есть химия, биология, юриспруденция, это общество, история выбирают. Вот, и также технические направления, там в основном физика, информатика. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг предмет у уырыссаг ӕвзаг, иннӕ предметтӕ та сты абитуриентты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады ныфс ис, зӕгъгӕ, абитуриентты фылдӕр нымӕц кӕй равзардзысты медицинӕ, уымӕн ӕмӕ республикӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны къабазы хъӕуы къуындӕг профилон дӕсныйӕдтӕ. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд «Абон». Низ раиртасын ӕмӕ йын рӕстӕгыл схос кӕнын, уый нысанӕн ӕрвылаз дӕр ахуырадон уагдӕтты уагъд фӕцӕуы диспансеризаци. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныртӕккӕ низтӕ ног методтӕй хос кӕныны фадӕттӕ рауӕрӕхдӕр сты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайынц тӕссаг низтӕм рӕстӕгыл ӕмбӕлон хъусдард аздахын. Диспансеризацийы сӕйраг нысан у алыхуызон низтӕ сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ профилактикӕ. Уый фадат дӕтты раг стадитыл низ сбӕрӕг кӕнынӕн, ӕмӕ сын уӕд вӕййы ӕнцондӕрӕй схос кӕнӕн. Сывӕллӕттӕ се нӕниздзинадимӕ сбӕрӕггонд потенциалон проблемӕтӕ баххуыс кӕндзысты серьезон низтӕ афоныл аиуварс кӕнынӕн. Скъолаты кусынц квалификациджын педиатртӕ. Уыдон нысан кӕнынц ӕрвылаз дӕр диспансеризаци ауадзыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинады тыххӕй. Регулярно проводим диспансеризацию школьников, где порой приходится выявлять очень серьезные заболевания. В частности, у нас был такой случай, когда во время диспансеризации ребенок ходил в спортивную секцию, и когда проводили диспансеризацию, то выявили онкологию у ребенка, это рак кроветворной системы. Провели дальнейшее обследование, и в результате ребенка начали лечить своевременно. Скъоладзауты диспансеризаци у сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй ахсджиаг этап. Арӕх ӕнахъомтӕн сбӕрӕг кӕнынц серьезон низтӕ. Онкологийы уӕззаудӕр хуыз сывӕллӕттӕн гӕнӕн ис разына алыхуызон органты ӕмӕ хӕцъӕфты ӕмӕ сын уа алыхуызон формӕтӕ ӕмӕ уӕззаудзинады къӕпхӕнтӕ. Сывӕллоны кары ракӕн ис йӕхи хицӕндзинӕдтӕ хистӕр кары адӕймӕгты ракимӕ абаргӕ, ӕмӕ йӕм хъӕуы специалон хъусдард аздахын диагностикӕ ӕмӕ хос кӕныны рӕстӕджы. Медицинон иртасӕнтӕ ӕмӕ хос кӕныны ног методты рӕзты фӕрцы фӕстаг 10 азы ракӕй рынчынты сӕрыгасӕй аивӕрзыны цаутӕ бӕрӕг фӕфылдӕр сты. Детская онкология, конечно, встречается редко, но тем не менее, если учесть, что онкологические заболевания проявляются у детей в основном в первые 5 лет и в период полового развития, это в подростковом возрасте, необходимость в диспансеризации есть поэтому. Допустим, в этом году решили делать диспансеризацию, проводить в школах и обязательно с лабораторными данными мы работаем. Медиктӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сывӕллӕтты онкологон низтӕ 80%-ӕн схосгӕнӕн ис, уый баст у физиологи, хицӕндзинӕдтимӕ ӕмӕ гистологиимӕ. Арӕх сывӕллӕтты онкологи вӕййы генетикон, рахӕссынц ӕй сӕ ныййарджытӕй. В 2023 году у нас состояли на учете 6 детишек, из них 2 перешли во взрослую, то есть им уже исполнилось 18 лет, достигли совершеннолетия, поэтому они перешли уже во взрослый список. Вот, на данный момент у нас на начало 2024 года у нас состоит только всего 4. 2 из них это с образованием головного мозга, вот, одна из них это с саркомой печени и один это острый лейкоз. Арӕх дохтыртӕ фӕдзӕхсынц низы тӕссагдзинады факторты тыххӕй. Пациенты у нас излечимы, поэтому хочется их как-то успокоить, чтобы пациенты не, и родители в том числе в основном не паниковали. Предупредить, да, это заболевание, это, конечно, в основном у детей, так же, как и взрослых, это профосмотры. Сывӕллӕтты онкологи у тыхджын, ахсджиаг ӕмӕ домы уӕлдай хъусдард. Онкологон низтӕй рынчын сывӕллӕттӕ ӕмӕ бинонтӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын, хъуамӕ сӕ ӕмбара ӕхсӕнад дӕр. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд «Абон». Моя фамилия, гордость моя и всей Осетии. Нӕ республикӕйы зынгӕ гоймӕгты цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл конкурс ахӕм номимӕ уагъд цӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Конкурсы хайад исы ахуырдзау фӕсивӕд. Хуыздӕр куыстытӕн та аргъ кӕндзысты компетентон жюрийы уӕнгтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны уагъд цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны зынгӕ гоймӕгты цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй зонад иртасӕн куыстыты республикон конкурс «Моя фамилия, гордость моя и всей Осетии». Конкурс уагъд цӕуы фыццаг хатт. Конкурсы бындурӕвӕрӕг у ахуырады министрад, йӕ организатор та сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуан. Целью данного конкурса является привлечение именно детей к самостоятельной научно-исследовательской работе по изучению наследия своей фамилии в различных областях жизни Родины и активного приобщения учащихся к духовно-нравственным и патриотическим ценностям своей фамилии. Конкурсы хайад исдзысты сывӕллӕтты иумиаг ахуырадон ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады уагдӕтты 4-ӕм къласӕй 11-ӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Конкурсмӕ уагъд цӕуынц индивидуалон куыстытӕ. Конкурсы хайадисӕгӕн нӕй иу куыстӕй фылдӕр ӕрбавдисыны бар. Йӕ хатдзӕгтӕ йын сбӕрӕг кӕндзӕн жюри. Хуыздӕр куыстыты авторты схорзӕхджын кӕндзысты Хуссар Ирыстоны ахуырады министрады фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнты дипломтӕй. Каждая фамилия хранит в себе интереснейшие сведения о предках. У каждой фамилии есть свой культурный быт, набор сведений. Для участия в нашем конкурсе нужно предоставить анкету-заявку до 26 февраля 2024 года, а уже работы необходимо представить до 5 марта, как и в бумажном носителе, так и в электронном виде. Хотели, чтобы и родители детей приняли активное участие в подготовке данных работ. Сиукъаты Мальвинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурс хъуамӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрын кӕна хисӕрмагонд зонад иртасӕн архайдмӕ, афтӕ ма патриотон ӕнкъарӕнтӕ дӕр. Четхъуты Регинӕ, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон Бухаресты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй райдыдта Европӕйы чемпионат. Райсом гауызмӕ рахиздзӕн хуссарирыстойнаг богал Джиоты Арсений. Уый ивгъуыд азӕй райдыдта Азербайджаны спортивон кад хъахъхъӕнын. Ацы бӕстӕйы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг тренер у ирон специалист Гозымты Хетӕг. Тренерон штабы ма ис Кокойты Таймураз. Джиоты Арсений архайдта 106 килограммы уӕзы категорийы. Йӕ фыццаг ныхмӕлӕууӕг уыд Израилы минӕвар. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмады боны ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 3 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.